Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 26 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025, nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya PLP kũmũtangaasa mũtongoi wakyo Martha Karua kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kyama kya CCU kũmũandĩkĩa valũa MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke kwa kũthi ũmbanonĩ wa maendeleo Chap Chap Mũmbũnĩ. Kyama kya Wiper kũkwata ateti eũ kuma ODM evo Ezekiel Kiminza, ũla ũtangaasĩte kũkitĩa ũyumbe wa Changamwe Mombasa. Na silikalĩ ya Masakũ kũwetwa kũendeea kũkwatĩanĩa na ĩla nene kũete maendeeo kwa mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kwa ĩvinda yĩasa ngalĩko ya ũlei yĩthĩĩtwe ĩyasya kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũmũnũkya President William Ruto nyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, ndeto ila mathingĩlĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩkũlyo yitũ tũkũlĩtye, we nũkwona ngalĩko ya ũlei yĩ na ũtonyi wa kwosa ũsumbĩ na kũmwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 ũndũ yĩthĩĩtwe ĩiweta? We nũkwona ngalĩko ya ũlei yĩ na ũtonyi wa kwosa ũsumbĩ na kũmwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 ũndũ yĩthĩĩtwe ĩyasya? Tũnengelelye woni waku wa yĩĩ kana yĩĩ na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngũkunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo ũndũ ũmwe na tũiminũkĩlya. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũtalo wa ateti ngalĩkonĩ ya ũlei ala meyumĩlĩtye kũtangaasa kũkitĩa ũsumbĩ mwavulĩnĩ ũũ nĩwongeleka ũmũnthĩ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua kũvĩtũkĩthw'a nĩ kyama kyake kũkitĩa ũsumbĩ kula nene syũkĩte. Atongoi ma ũlei maineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩmalũlũmĩĩlya kana kĩvalũa kĩnene nĩ kya kũvetanga silikalĩ ya oyu kĩvĩlanĩ na kũtw'ĩkĩthya President William Ruto mũsumbĩ wa mbee kũtongosya tamu ũmwe vamwe na kũmwosea matambya mai ma kĩ-mĩao kumanwa na maũvuku onthe ma ũsumbĩ wake kũla kwĩ mwene nthĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala kyama kya PLP kyamũvĩtũkĩthya Mwandu Martha Karua kũkitĩa ũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte, vala Karua alũmĩlĩĩlya emantha kũtongoesya nthĩ o tamu ũmwe, savalĩ ĩla ũkũmantha ĩ mwamba na anyanyae ũleinĩ, aiweta silikalĩ ya oyu yĩi na wendi wa mwene nthĩ ngoonĩ. PLP is ready. Martha Karua is ready. Kenya is ready. And together, with humility in our hearts and unity as our shield, we will not only contest an election, we will reclaim our republic. We will take our country back. Ateti ma ũlei mavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmevĩta President Ruto ona eeka ata ĩvinda yĩĩ no enũkie. Ekĩĩte nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC mũvukonĩ kana ona yĩithũkũma yĩyũngamĩe. Even if William Ruto continues to abuse power by making State House an eating place, a crime scene, as my brother puts it, even if he's going to call the whole IEBC to State House and declare himself the chairman of IEBC, Kenyans are very clear. He will be one term. Ateti aa ma ũlei meweta maũvalũku ma silikalĩ nĩ maingĩ kuma kwa ikw'ũ sya amũika ma Gen Z, mawĩw'ano mena kĩvindu ta kũtwaa asikalĩ kũthamaya kũya nthĩ ya Haiti, na no nginya yu President Ruto eyũmbany'e kũĩvĩa kĩ-mĩao maũvalũku aa uma kĩvĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. We are demanding that William Ruto does the honorable thing as this mission ends, because it's ending. Let him bring our officers back home. There must be a proper forensic audit of that mission, because we believe William Ruto and his cronies, kuna pesa wamekula kwa hiyo mission. Our young people on the 25th of June gave us this economic liberation, tena kwa kumwaga damu. And we cannot forget each of them. We can't. Yes, even as we make it our business to make our agenda item number one, one term for William Ruto and his cartel, we also must also tell Kenyans what we shall do. Executive order number 1, number 2, number 3, number 4. Ĩngĩ ũlei nĩwavithwa President Ruto nũtwaĩĩsye mĩvango mĩthũku ya kũtata kũvalany'a ũũmwe woo. Mĩsolo ĩla meũweta nĩ wonany'o kana ũlei ũkakwatana ũteũthingithĩka wĩ na mwanya mũnene vyũ wa kũmwĩnũkya Ruto mũsyĩ kwakya tene. Each one of us will grow their candidature as a presidential candidate, but at the end of the day, we will subordinate our ambitions for the interests of Kenyans. Let's be watchful and very alert. William Ruto knows his goose is cooked. He knows joint opposition will send him home by 10 a.m. And he has embarked on a very serious scheme to divide the opposition. Be alert. Vilingi wa maũvoo kuma va kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ nĩ kumana na maũvoo asu ala tũkũlĩtye ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, we nũkwona ngalĩko ya ũlei yĩ na ũtonyi wa kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027? Ũsũngĩo waku wathi kana ye na ũelesyo kana itumi syaku, tũtũmĩe kwa 23915, ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Facebook Mũtongoi TV na kwĩsĩla YouTube channel kitũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Tũisonga na mbee nĩ kana kyama kya CCU nĩkyamũandĩkĩa valũa MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke, ũla ũnyuvĩtwe na kyama kĩĩ, wa kũmwenda aelesye nĩkĩ ũtaĩlĩte kwosa matambya ma kĩ-mĩao kwondũ wa kũvika ũmbanonĩ wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na kũmũkũnĩĩsya maleve mũteti wa kyama kĩu ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya MCA ũnyuvaninĩ mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a ward ya Mumbuni North. Ũu wĩũka ĩtina wa Boniface Maeke kwoneka mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩtaanĩ aimũkũnĩĩsya maleve mũteti wa kyama kĩu kĩsionĩ kya Kĩsoonĩ Mumbuni. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Ĩtina wa MCA wa Kalama Boniface Maeke kwoneka mũthenyanĩ wa ĩyoo aendee kwĩyandatũa kambinĩ ya kyama kya Maendeleo Chap Chap na kũmũkũnĩĩsya maleve mũteti ũngĩ. Kwĩ ũmũnthĩ kyama kya CCU kĩla MCA ũũ ũsakũĩtwe nakyo nĩkyamũtũmĩa valũa kĩmũkũlĩtye aelesye nĩkĩ ũtũlĩte mĩao ya kyama kĩĩ na kũkwata mbau mũteti ya kyama kĩngĩ, ĩla kyama kĩĩ kĩ na mũteti ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kyu kya MCA. Kyama kĩĩ kya CCU kyamũnenga mĩthenya 7 anengane ũsũngĩo, etiĩwe osewe matambya momũ ma kĩ-mĩao ala me mawalĩonĩ ma kyama kĩĩ. Kama Maeke hataweza kujibu kamati ya disciplinary committee kwa hiyo muda wa siku 7, the NEC of the party will take over and endorse the disciplinary committee position, na he might lose his seat and we might have a different by-election in Kalama. What is there is, we have heard that amesema, amejibu kwa mtandao akasema he is going to give his next political direction. We dare him. Mimi kama katibu mkuu, I dare him to declare his next political direction because we have already declared war against the people who are not loyal to the party. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla nake ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mũĩ kya Masaku, Doctor Victor Munyaka, wavũthĩĩsya mũno ũteti ũla ũtwaĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, ndawete kana mbumano sya kĩũteti syaĩle ũtũmĩka kuma atongoi ala me ũtongoinĩ, ta mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na ngavana wa kaunti ya Masaku, ĩndĩ nĩsyaĩlĩte ũtũmĩka kũta sera na kũtetheesya ene nthĩ na maendeeo. Aingĩ vyũ ma agenda ya maendeeo yĩ mbalũku. Ũkasethĩa kĩla kĩtiele mũno mũno nĩ agenda ya mbũni. Na ndiasya andũ ala mekũka ĩtya kula, metye na ndaĩa matekumangana. We, nĩw'a vaa ĩyo nĩnaumangiwe. Nĩw'a siasa ila syĩ vaa mũndũ aneenaa kya mwĩso na Kalonzo no kũumangawa. Nyakwa ndimũtavya. Ekai nĩmũtavye. Ĩkunda, this time, Mount Kenya, na ala nĩendie America, nĩtũdecide kana twĩnenga Stephen Kalonzo wa Musyoka kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ika mawĩanĩ ma development makoka, ĩla nĩna MP wenyu, nĩnatatie o vanini, ĩla nĩnathũkũmaa nĩ na Uhuru. Na through that, nakwata malebe 11 ma lami. O kũnyungĩa silikalĩ vanini. Nakwata nginya lelũ wa Mavĩvye, lelũ wa Athi River kũka Chumvi, lelũ wa Mua, ũũ wa KOL, ũngĩ wa Kĩma Kĩmwe, ũngĩ wa Mũvũtĩ, ũngĩ wa Kĩmutwa. Malelũ 11, nĩ MP ũthengee Uhuru. No ũ Kalonzo mwene akalika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mawisi ma CCU, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kyama kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩkyambĩĩe kũkwata ũkũno mũnene ĩtina wa amwe ma amemba kuma na kũlika kyamanĩ kya Wiper, na vala mũtongoi wa oyu mĩtũkĩ kũlika kyamanĩ kĩĩ nĩ Ezekiel Kiminza, ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe sub-kauntinĩ ya Changamwe. Matongoew'e nĩ coordinator wa kyama kĩu kya Wiper kauntinĩ ya Mombasa, Millicent Odhiambo, yu nĩmakũlya mũika kwosa ĩvuso yĩ mwanya kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula ĩsisonĩ yĩla yĩkwambĩĩa kyumwanĩ kyũkĩte nĩ kana methĩwe na vinya wa kũsenzya ũtongoi ũla wĩ vo na kũsakũa ndongoi ila itonya kũmatethya ene nthĩ na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Angelina Musee ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala maĩthĩwa maimũvũkĩa mũtongoi ũũ na ũla wĩthĩĩtwe kyamanĩ kya ODM, na ũla nĩ Ezekiel Kiminza, coordinator wa kyama kya Wiper vaa kauntinĩ ya Mombasa, Millicent Odhiambo, yu nĩwaweta kana kyama kya Wiper nĩkyambĩĩe kũkĩla na nĩkĩkũendeea ĩkĩa malony'o me mwanya nĩ kana ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 makavikĩa osa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Sisi tunafanya mikakati yetu kama siafu. Next year ndio mtatuona tukijitokeleza, na ndio mtajua kumbe kulikuwako jambo. So for now, this is what is telling you things are happening. Watu wanatoka ODM, wanakuja Wiper. Sababu ya mikakati hizo sitakwambia ni gani, ziibwe na ODM, na wao ni wa kuiba mikakati. Wameiba mikakati ya Kalonzo, wakaiba, wakapata nazo kura. Kama ingekuwa ni Kalonzo ameshikana na Raila, Raila angepata kura. Ni mikakati ya Kalonzo ndio ilifanya Raila akapata kura. Kwoou, siwonoko officially kwĩa andũ ma ODM, nĩnumie, numa kwoo officially. Oyu nĩ Wiper mpaka 2027. Na mevange, nũndũ nĩsĩ nĩ makũnaa kula. Makũnaa nini na mĩng'a mbingĩ, na mĩvũa andũ. Nĩmevange nũndũ nĩmesĩ nethwaa namo. Nĩngũmakyima nesa, na nĩngũmavena kĩvĩla. Mo makũne kula mesĩ maina kĩvĩla. Yu amũika na ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ĩsesonĩ yĩla yĩkwĩthĩwa yambĩĩsw'a kyumwanĩ kyũkĩte nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC. Nĩtĩkwenda Gen Z ĩla ĩkwenda kumya silikalĩ ũũ ĩtembee kĩvavalani ũkĩlĩtye kura yayo. Mathi mose kitambulisho nũndũ nĩsĩ mena kyo me university. Na maithi makũne kura, matile kura, nĩ kenda maumye silikalĩ ũũ na kura. Silikalĩ ũũ ndumwa na mũnuka. Nũndũ mũnuka ndumya kĩndũ. Nĩ leve yusũe kenda mũndũ athi. Oyu nĩtũendee kwĩka civic education, no kana wĩse kwĩthĩa mekwĩnũka mũsyĩ kũthi kũkũnĩa kura mũsyĩ. Ivĩla ila syĩ mũsyĩ no sitũ, lakini sya paa ala mevo nĩ mpaka twahakikishe makakũnĩa kura Mombasa. Na kyu nĩtũmekĩte efforts tũendee oyu kura syĩkwanzĩĩa kũbadilishwa. Nĩtũũmobilize andũ ala makũnĩaa kula mũsyĩ moke makũnĩe kũu Mombasa. No kana wĩse kwĩthĩa basket yitũ ya kyama nĩyusĩe. Nĩmaweta kana kura noyo ĩtonya kũmũnenga mwene nthĩ vinya wa kũsenzya ũtongoi ũtaĩlĩte na wa kũmavinyĩĩa ene nthĩ na kũsakũa ndongoi ila ikũvikĩĩa kũmũtethya mwene nthĩ. Yu nĩ Gen Z nĩmeka kũthĩny'a Ruto mana. Mose kura, Ruto nũenoka. Very simple and very clear. Kura sya Gen Z, Ruto e mũsyĩ. Lakini manthe mumya na kanywa vai kĩndũ. Kwa nyũmba akomete. Na vai mũndũ ũkũnenga mũndũ mbesa akose kura. Kĩla mũndũ okĩle akose kura, ĩndĩ ũnaandamana lelũnĩ, akaandamana kyose kura. Na twĩtha tĩkosinda straight away. Next week tutakuwa na vikao ambaye tunahakikisha unakuja kuangalia registration yako at your constituency level, na pia tuko na watu ambao watawasaidia kwenda kuregister ID cards kama vijana. Kama unapata shida popote, kukupeleka kwa chief na hayo yote, we have agents ambao watakuwa wanawasaidia ili kila kijana aweze kuwa ameandikishwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta yu eweta kana syĩndũ mbingĩ ila wambĩĩsye e ũtongoinĩ nĩsyaekaniwe nasyo nĩ silikalĩ ĩla yĩvo na kwambĩĩsya ingĩ itaaĩsa kũtatĩthw'a vandũ vangĩ na kũtuma maendeeo masyoka na ĩtina. Aineena ũmbanonĩ wa kyama kyake kya Jubilee, Kenyatta nĩwaweta kana walany'o wa mwaitũ wa Linda Mama nĩwavetangiwe na kũete ũnyamao kwa Akenya aingĩ, na vala ĩngĩ wakathĩĩa ĩtambya ya mũika ya kwenda kũete ũtongoi ũte na ivathũkany'o sya ũmbai vaa nthĩ ya Kenya. Tunakubaliana na hayo, tuone kwa mkono tena wako. Lakini wameona ni vizuri tutengeneze another organ ambayo ina I have watched quietly the ongoings of the recent past and greatly admired the tribeless, steadfast courage of today's generations. A generation that knows what it wants and is determined to achieve it, whatever the cost. It is my hope today that as some of us give way, that those same young ones, with the same energy, conviction, and patriotism that we saw in the streets, you will be able to use them to transform the structures of our party, and ultimately, you yourselves enter the corridors of power and high office and take charge of your own destiny. Men and women of integrity who can be trusted with our future. Men and women who have the courage to fight for what is right and just. Men and women with the patience to listen to those whom they wish to lead. Men and women with compassion for their fellow citizens. Men and women of wisdom, not pride. Men and women who know as human beings they can make mistakes, but stand ready to correct them. Mawakili wameona ni vizuri tute Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũkwona ngalĩko ya ũlei yĩ na ũtonyi wa kũmũnũkya President William Ruto nyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ methĩĩtwe maiweta? Amwe ma maũtũmani maku, ve mũndũ ũkwasya yĩ ve na ũtonyi wĩ ĩũlũ mũno, makakwatana vate kũtaanĩsya kwakya kwakya moosa ũsumbĩ. Francis Kisilu kuma kaunti ya Makueni, ũngĩ akasya etawa Pastor Dan Kiteta, Ruto akenũka kwakya, Raila nũmũtiie. Ũngĩ akasya kethĩwa makakwatana maũngamye mũndũ ũmwe woo makasinda. Kyalo Kĩthome e Mazeras, Mombasa. Na ĩndĩ asu no amwe katĩ wa mawoni maku. Ĩndĩ na ũnengeleelya mawoni maku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook kana kwĩsĩla channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, na nĩngũkunĩkĩla maũtũmani maku tũimũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, twĩamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ tũsyokethĩtye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Namotha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na ũkũmanyĩthya na John Mailu kuma Kathama Mbiũnĩ Mwala. Easya ũlei ũkamwĩnũkya Ruto kwakya tene mũno. Mawoni maku ĩndĩ na ũnengeleelya ĩtĩũsisya tũiminũkĩlya vilingi wa maũvoo. Na tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ kauntinĩ nĩmakwata maendeeo ala maĩlĩte. Ũũ waneenwa nĩ mũtai wa ngavana Wavinya maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nico Nyamai avikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Vota, kauntinĩ ya Masakũ, vala ĩngĩ waweta ngavana Wavinya nũkũvikĩĩa kwaĩlya malelũ onthe kauntinĩ kwa kwĩthĩwa yu ve na ũvuũkyo mũnene ĩtina wake kũthooa matinga meũ kwaĩlya mũvango ũsu. Brian Mwendo nũkũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Vota, Nico Nyamai eweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa Mwandu Wavinya Ndeti nĩkũendeea ũthũkũma kwa vakuvĩ na ĩla nene, na kĩĩ nĩ kwĩanana na katiba kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ no akwata maendeeo ala maĩlĩte vate kũvathũla kĩsio o na kĩmwe. Nĩwaneena maũndũ maseo mũno vyũ, na waelesya mĩvango ĩla yĩvo ya national government. And you see, as per the constitution, na katiba ketwĩa kana the county government in that setup, the county government and the national government must work hand in hand. And that is why silikalĩ yitũ ya Gavana Wavinya Ndeti ĩkũthũkũma hand in hand na the national government. Nĩ kana tũĩkĩĩthye kana mwene nthĩ nĩwatetheka. Ũkw'o mwene nthĩ ũla ũkũtethw'a nĩ national government no ũkũtethw'a nĩ Gavana Wavinya Ndeti. And we must work hand in hand. Vaa Nyamai aiya wandanĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee ũtwaĩsya mĩlati kwĩ mwene nthĩ, wĩvo ũai wa basarĩ katĩ wa mĩlati ĩngĩ, na vala Wavinya wĩkĩte ũito nĩ ũseũvyanĩ wa malelũ, vala yu ũvikĩĩie kwongelanga matinga no kana mathĩna ma ndambũka mavikĩĩe na kũthela. Ndienda ũneena maũndũ ma siasa vaa mathikonĩ, nĩkwĩthĩwa tũendee na ũmasya my senior and my elder brother. But still niseme, oyu nĩmũkwona kũya Katelembu bursary no siendee na ũnenganwe. Na ĩngĩ ndiweta kana lelũ nona wĩ mũthũku. Nĩenda ngatavya gavana. Ngatavya gavana. Nũndũ vai nona vaya lelũ wĩ na thĩna. Na ĩkai nĩmũtavye kĩĩ. Kĩla silikalĩ yĩ operation, na yĩ nzĩa sya operation. Gavana Wavinya Ndeti athũkũmaa kwĩsĩla kwosa mavata. Na oyu Gavana Wavinya nũthooie matinga kenda ma ũgrade malelũ. Amwe mea, na lelũ nĩ vana na kweli nũkwenda mara. Pastor lelũ ũkaĩle ũgrade na ndũlĩkwa mara. Ndũmboi wa vata. And in honor of the giant tenu, ĩkwĩtwa Mackenzie. Mwana nethĩa na mashabiki maingĩ vetu, lelũ nĩtwaĩlĩte ũsũngĩ. Na tũiwĩkĩa mara. Part one is going to be done, na malelũ ala angĩ mekwenda ũgradiwa, we are going to grade. Nyamai ayathana kana silikalĩ ya Wavinya nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa mbĩĩ wa kĩlovia nĩvikĩĩie kũaa ilovia mbeanu mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o no kana mwene nthĩ aendee na kũthũkũmwa, na yu ve na wĩkwatyo mũnene kana mavata ala mwene nthĩ ũnavikĩĩe na kũnengana nthĩnĩ wa wosani wa mawoni nĩmeũvikĩĩa na kwĩanĩw'a. Wosani wa mawoni wosawa nĩ kana wĩthĩe kana nĩ wa fact wa. nthĩnĩ ĩla tũmĩtaa public participation. Ĩkwĩthĩwa nĩ kana wĩthĩe now in the next financial year, maũndũ no makũnĩke. Ũu wosany'o wetu nĩ wosanĩsyo wa mawoni, projects ila mwene nthĩ ũkwenda. That one we did, of course. Na ĩndĩ kwambĩĩa ĩndĩ mwei ũũ tũendete nĩ ĩla maũndũ ma ũvingũa mbateti tũvika nesa, procurement plans syambĩĩe, wĩthĩa kana yu ĩndĩ mwene nthĩ ĩndĩ no athũkũme kwonana na projects ila mekwenda. Kethĩwa nĩ lelũ kwenda ũtemwa, kethĩwa nĩ silanga ĩkwenda ĩnzwa, kethĩwa nĩ ndogo ii, ii syonthe syĩthĩwa iikũnwa ĩndĩ nthĩnĩ wa financial year ĩno yambĩĩe. Kwoou, o tondũ ĩndĩ ngavana wathanie na ũseo nĩ kana ĩndĩ ngavana waitũ, ngavana Wavinya Ndeti ũla nĩ mũkĩi wa Ngai, nĩ ngavana ũhakikishaa kana kĩla watha ene nthĩ nĩweeka. So let us wait. Maũndũ nĩ maingĩ na ngavana nĩwĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Twĩ o Masakũ, nĩ kana minista mũveani wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, nĩwendaa asyai kwosa kĩsomo na ũito na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe me masukulunĩ vate kwananga ĩvinda kana kũlika mĩtuonĩ mĩthũku. Consolata aneena kũũya Kyeleni ĩtina wa kũthyũũka isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo na Matũngũlũ kũnyaĩĩkya checks sya bursary, vala waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũkwata mbau kĩsomo na ve vata asyai na amanyĩw'a meyumĩlasye kusũsya ilovia sya bursary ila syatangaaswa vate kũvũthĩĩsya. Boni Mutisya nũkũelesya. Doctor Consolata aithyũũka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo na Matũngũlũ kũnyaĩĩkya cheki sya bursary kwĩ amanyĩw'a na asyai masukulunĩ kĩvathũkany'o. Elesya kana ve amanyĩw'a aingĩ methĩĩtwe mateũthi masukulunĩ na no nginya asyai methĩwe mayatĩĩa na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kĩsomo. Kĩla teethĩa vaa Kyeleni, na wethĩa ti kĩseo nĩ kana ĩtewa syana mbingĩ nileaa kũka sukulu o vate kĩtumi, na asyai makũlya mayasya aisye ndeũka sukulu. Nĩkũlya asyai ma ngalĩko ĩyo ya Kyeleni, mwana w'onthe waĩle ve sukulu atũngwe sukulu. Ala matokaa sukulu namo nĩmea syana ila syaĩle ve syĩ sukulu syũke sukulu. Na nĩnaneena na ward admin na sub county admin na inspectorate team, malilye syana ila syĩkalaa mũsyĩ syaĩle ĩtha syĩ sukulu na ti thĩna wa fees. Vaa aiweta kana ve na ũtũmĩi mwingĩ wa ndawa sya kũmila kwĩ amanyĩw'a, na nĩ kĩndũ kĩla asyai maĩle ĩsũvĩana nakyo kwĩthĩwa kĩtonya kũaa ndoto sya amanyĩw'a aingĩ. Nĩtewa mũno vaa ve issue ya drugs, syana ii syĩkũa drugs ikatũmĩa. Nĩmakũlya maeke nũndũ myaka yoo ndĩanĩe kũnyw'a syĩndũ isu kana kũya syĩndũ isu. Mambe ũsoma nũndũ nĩ ĩvinda yoo ya ũsoma. Aendee nĩweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ĩkwata asyai mbau na mũno mũno ala maumĩte nthĩnĩ wa mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kũmanenga ilovia sya mbasarĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na masomo moo na ĩmeanĩsya mawatho moo kana ndoto syoo. Ũmũnthĩ tũkie kũũ Kyeleni Ward, vaa Kyeleni Secondary School, kũete bursary ĩla ya Her Excellency Gavana Wavinya, ĩla ya applyitwe January, na yaetewe matatizo between the national government na county government, na magavana mesa ũneenany'a na bursary yesa kuma. Kwoou ũmũnthĩ tũkĩte vava nĩ kana tũete bursary sya Kyeleni Ward. Masukulu onthe ala ma Kyeleni, syana ila sya applyĩte syonthe syakwata bursary. Na nĩmatũngĩa ngavana witũ Wavinya ndaĩa nene mũno na mũvea nũndũ wa kũmatetheesya nthĩnĩ wa kũĩvĩa fees wa syana syoo. Nĩtwĩsĩ at this time nĩ hard economic time, lakini nake nũmakwatĩte moko. Kĩla twakũlya asyai nĩ kana o Her Excellency Governor aimatetheesya kũmaĩvĩa fees through bursary, o na mametatane, matatane o namo mwĩthĩe nĩmekũĩva fees, nĩmeũmũkwata kw'oko ĩsĩthĩa fees maĩva, syana syoo siikethaa na balance nene kũya masukulu. O ta ũu ĩkũlya amanyĩw'a vamwe na asyai na alimũ kũĩkĩĩthya kana nĩmeyumĩlya kwa wingĩ kũsũsya ilovia sya mbasarĩ ila silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yatangasaa, kwĩthwa aingĩ ma amanyĩw'a matethĩwa maikwata ilovia ithi ĩtina wa kũlea ũsusũsya. Ona tetana public participation, nĩtũtangasaa kũu kĩla vandũ medianĩ, nũndũ nĩ requirement kana nĩtwĩtha tũyosa tũinengana forms sya bursary. Kaingĩ asyai ila me vaa, enda wose form wa apply. Na ketha ve mũndũ waku wĩsĩ ũũ ndatonya kĩu, enda ũmwose kana ũinake ũmwĩtinga kwoni ũndũ bursary sya apply yo. Nĩ kana ma apply. Na the students who are here, kama unajua mamako, babako hawajui mambo ya bursary, enda wewe mwenyewe ukisikia, twende Kyeleni tuka apply bursary. Enda u apply. Itasaidia sana, itasaidia wazazi wako. So that you remain in school. Hii mwaka peke yake, gavana alipeana 120 million. So, una imagine 120 million, kila sub, we have 40 wards. Kwa hivyo kila ward 3 million. 3 million tukigawiwa watoto wetu, haina maana mtokuwa. Kwa lakini yule angĩ mai apply ya. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ na Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũkwona ngalĩko ya ũlei yĩ na ũtonyi wa kwĩmũnũkya President William Ruto nyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ methĩĩtwe maiweta. Robert Junior kuma Rongai easya ĩĩ, ũlei wĩna ũtonyi wa kũmwĩnũkya ũngĩ ndawetete ĩsyĩtwa kana vala wĩ, na easya ĩkethĩwa ĩna vinya mũno kumya Ruto kĩvĩlanĩ. Kwĩsĩla Facebook, Simon Mũthengi asya ũlei wĩna ũtonyi wa kũmwĩnũkya Ruto nĩ Mũthengi wa Ngelenzi kuma Mĩgwanĩ. Nake Lilian Mwĩa akasya Kalonzo e weka ena ũtonyi wa kũmwĩnũkya. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku o ũndũ ũmwe na kũkwatĩana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vamwe na ala matetheesya kũmbany'a ũvilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla na wikendi nzeo. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. And strikes. Oh no, he's missed! Oh no, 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 no! It's cashback, guys. Lose one game on your multi-bet and get cashback on Odibets. Mwĩai easya atĩĩ, "Ninyie Yeova, na vati ũngĩ, ndevo vati Ngai." Ĩngĩ etwĩa, "Kĩla kĩndũ kyonthe kĩ mĩthyũmũ nĩkĩmũtaĩe Yeova." Ĩsaa ya mbee, twĩkũthengeesya vakuvĩ na Mũmbi waku kwĩsĩla mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai, kana ĩla yĩtawa praise and worship. Kuma vau ĩsaa ya kelĩ, twĩkũĩthya na ndeto ya Ngai, ĩla nĩyo mũkate wa thayũ. Ngai aikũathima, na ũyĩthĩa ndwĩ na mĩvaka, wĩleketye ũũ, ta ĩvuku ĩte na kava. Makeethĩwa mailye ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa ũsĩ wĩ manzĩ meva, ala masũanĩaa ndeto ya Ngai. Na ĩsaa ya katatũ tũkakwete aini maitũ, tũkew'a mwendo woo wa wini ũndũ wĩthĩĩtwe, tũkakwata maũkũsĩ na maũthuthyo ma kũkĩlya mũĩkĩĩo waku we mũsyaĩĩsya. Nĩmanyĩte kĩmbithĩ kya ũlekanĩlya maitha na Yesũ. Ala makwamie no kanathane mwaka ũtũngĩwa. Na Ngai nĩwendaa ngoo ĩtũlĩkaa. Na ĩtina wa kĩthaitho mũsyaĩĩsya kwambĩĩa saa 5:30 nginya mwendo wa saa 7 katambanga, twĩlika ĩsaanĩ ya request hour. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya tũkavikĩe ũkua mawathimo vamwe nĩ naku. Ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa Mungu kuninyeshea baraka. Wakati umefika. Shukisha! Cash out in style with improved Odibet Cash Out. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata, nĩ saa ya mũsenzeli, nĩ saa ya mũsenzeli.